Shalom, horas marita salukna kadamang dainang hahaangkinang tinaribot di dia pe hamuna salubutna maringanan. Jalo hamuma tabe siak kami padita joki manaik manalu nama kubasi di huria HKBP Aritonang Resort Muara Distrik Saplono Hubang Hadicaran. Mauliate ma di bata Jahubah kamandu akainang marhiti asin di rohana dohot gugu nanilehuni di bata tu kami Boy hubulus kami masa-masa praktek calo padita saliling 7 tahun. Jalak di hari Minggu tanggal 27 September 2020 nasalku nungabe ujalo kami. Tohonan hapa di tahun siap di bata marhiti huriana na pinasahan ni opui epurus HKBP pada Dr. Darwin Lubat Tobing. Anggiak makamang doa kainang marhiti naung di sahapun di bata tohonan hapa di tahun lam di batau di bata mahami di bagasan hasil repot di roha lahu makubasi diganup nasa ingaran di tonga-tonga di huriana jala pararatong pasauron hatan di bata tu saluhut hita saluhutna baina da kadamang do dainang nuaing taparadima roha dohot ikirata lamanangihon hatan di bata ima nagabe turpu jamita di minggu pasap pulpitu kondung teritatis luasamu mahami lo pasauran hata di bata tu kita saluhutna marhiti akun YouTube Bagasta Manalu Rumah YouTube channel anggiat marhiti akun YouTube pon boilam ni para di bata kami lo pasaur kon mamari tahun hata di bata tu kita saluhutna hata di bata nagabe jamita di minggu tanggal 4 Oktober 2020 dienet sian buku Sada Musa bin 2 Mamuka maisian ayat 10 sahak ro di ayat 25. Sada Musa bin 2 ayat 10 sahak ro di ayat 25. Song rumah hata di Jahuba ujahar rumah dihitam. Dunginin na di bata Jahuba mak dang jadi pujung jolmai hubahem ma di ibana sada pangurupina bahen donganna. Aidung sun dijadihon di bata Jahuba siat tanui nasa binatang di ladang ro di sudepidong akana martonga-tonga langit ditogihum mai kusi Adam asa diida manang biha guaranna jala iyai dibahin si Adam guar ni nasa namarhosa laos ido guarna jadi dibahin si Adam ma guar ni nasa pahapahanan ro di pidong akana martonga-tonga langit dohot nasa namanggulmit di tanoon alai anggo di si Adam danga dong jupang pangrupi bahen donganna dungi tarnalak modong ma si Adam di bahen di bata Jahuba jadi di enik ma sada sian rusukna jala dilakop posibu tu pabuatan nai dungi di pauli di bata Jahuba rusuk nabi Nuh nai sian si Adam bahen boru-boru jala ditogu ibana tu si Adam dungi ninna si Adam ma Oddo sahali holi-holi sian akka holi-holiku jala sibuk sian sibukku guaron ma ibana jolma ni bawa ala sian bawa ibana binua dibaheni tadi konon ni bawa do amana dohot inana madongani jolmana jadi sada sibuk nasida marsai mara do nasida duasa si Adam dohot jolmanai jaladang maila nasida ido yang gosahat nihata ni debatan. Akadamang dainang nahinaholongan di bagasan tu hata Yesus Kristus. Tahap porsia ido di bagasan ngulu parduriauni debatado napajongjokon pardongan saripio. Jala turpukoma kadamang do dainang nabui gabi idota dasor ni debata lau pajongcokon pardonga saripeo di jolma na parjului akadamang do dainang mahinaholongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus arong 3 hal na nai idalta secara dogmatik pangajarion poda pangajarion di tonga-tonga di huria na boy gabi dasor na naing sipio po tak lambagas mangatusi tariko tu pardonga saripion kupar kutukuta di mingguan dia mayak kadama do dainam mulubor hat hita sian
turpuk jami taon sian ayat 1 takas do di dok hata ni debata di si dunginin na debata Jehovah dan jadi pujung jolmai ubahem ma di ibana sada pangurupina bahen donganna nuai ka parjulu tagari sebawahi akamang do akainan ado lapatan pangurupina bahen donganna pangurupina bahen donganna manang tagari sebawahi kata pangurupina akaraman do dainang mahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo di hati Indonesia didok sebagai penolong molo taatusi penolong pangurupi atong bui secara kasat mata taatusi dan bui HP diulahun bawai salud artinya dan bui sikop diulahun bawai kolang molo kolang sahalak permuluan na ikon bulusun buasa kadamang do daina pangurupi di son penolong yang dimaksud ikut dohobar tulomo ni rohani di mata. Omana parjulu na ingi daw ta dia do harua hobar tulomo ni roha ni di mata. Akadamang daina na parjulu di bahet di batama sada buru-buru gabe pangurupina ala dirajumi di bata hasisikop ni jolmai molidok jolma haru kahi molidok jolma kamang kenan bawa dohot burua moloholan bawa do betu dang sikop jolma ikunaronggo burua artinya penciptaan itu penciptaan manusia siapa manusia manusia adalah laki-laki dan perempuan ido nagtopa debata di mana perjolo na idota akamang akaina asa sikop panopawon ni di bata. Na kedua mo puasa di bawah di bata sada buru-buru gabi pangurupi di bawah na perjului ima lao pasauton lomo ni rohani di bata di portinjo. Dia maharo lao pasauton lomo ni rohani di bata lao pasauton sakaknya di bata. Takas do di jolin turpukon ima di sada Musa bidu sada ayat 20 didok di hatane di bata hujah hau di kita dungi di pasu-pasu di bata manasida ninna di bata matu nasida marpino pari mahamu asa sopar hamu jala gohi hamu sadok tanong baik kok kita kamang dok kenang tak marpino pari siadiro harorowan ni halak manang akka hatu tubuh hatu seorang di jol tentu sian bortian ni akka perempuan ido ubahin di bahin di batas ada pangurupi bahin dongan lau pasauton sakap lomo ni ruhani di batas di pertubion asa martino pari asa sopar jalagohi sandok tanoon di topa di bata buruai lau pasauton lomo ni rohani di bata di portibion lau pasauton sakap ni di bataan di portibion ima namangi nanai idota akamang do akaina namangi akamang do akaina mahinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Topik ni mingguta madok dos do hita di aduban ni debata alay naing lebih spesifik naing hudok kami tu hita sadu kamang do akainan dos do bawa doho burua dos do ama do inai di aduban ni debata atau dia parasingan lah akamang do akainan secara hakikat value secara nilai sian panopawon dosdo bawa dohot burua dosdo ama dohot ina sian panopawon dosdo bawa dohot burua parasikan di dia ditugas dohot tanggung jawab buasa kudo kami somoni akamang do akai naki
Mengopotorak kami, buasa itu pada bata, dibayar di bata, buruai bahen pangurupi, asabui saut lomo ni rohani di bata di Portilio. Kamang do akaina, ina boy do gabi ama, alai ama, dang boy gabi ina. Rada pot kita do kamang do akaina, anggu ina boy do gabi ama. Bodo mula-ulaon manari mo nakanari ko dia kaya nakon na. Alay mo lo ama ng buhay gamina. Ala holan siyan si ubeon. Bortian ni akka parupuad do. Hasosorang ni akka pinopar. Ido baen. Tumacay sikop situtudo. Dito padibata sa lubog na. Siyan nasa jol madohot di sini Portillo. Aidang boy amay gabi nakama do kaina. Alayang boy na boy do gabi ama. Namang utakaman do kaina. Aking do kami taringot tu fungsi tugas. Bohano bawa do berubah marang di tonga-tonga ni pardonga saripeo boy masih pasikopan saling melengkapi hidup na perlu. Nabar-nabar naking soal pembagian tugas. Omma ulaun ni ina, omma ulaun ni ama. Bohado di ulaun na berbedai boy masih urupan saling melengkapi. Aladang boy sikop di ula bawa. Aidang boy di ulahun bawai ulaun ni perempuan. Ano boy patorang kita kamang berkenang dah. Dang nasuboy alay imanaking soal tugas dan pembagian tanggung jawab. Di tonga-tonga ni per rumah tanggaon mana perdongan saripin. Namangin akadamang do day nang mahinaholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Modiati makun nami tado tutuhani. Ita kaama ke bawah. Dito padibata burua bahen dongat. Tung ala dirajum di batado sian panopau ni ida dang dinggan sesada bawai pujung ikuna donggo dongan. Tadi dia kamang do kadang dah taruh itu ke amat. Bui mai sada gobar tong-tong ni tak kamang. Tung maduk melati mahita parjuru tu di batang. Jalan maduk melati kita ala adung ina itong-tong ni bagas. Terlebih di konteks di desa manang di Bonapasu gitu. Rap lau do di manugo nyari tu balian manang tu hauma. Tatu rap mula do sian hauma. Alay dorong sobor hak tu hauma. Angguama orang lama buat pangguna nama. Alay ang guina. Nunga di manugo nyari tu lau. Para di honaka si pangano lau si bueno si alamon na siya. Uju mada dia di hauma. Mula sian hauma rak mula rap luja do kamang do akainan alai idau tamak kamang aka ama khususnya rak luja do mula sian hauma alai inai di dia sah tijabu pitur tu dia do kamang do akainan pitur tu dah porto mangaradu ti tarimo tu aka si panganon si jubio mula ka ama la sah rajau baju kopi inang rawas songol butido hitaman tu. Aliang go ina ola sa bibali jabu ngaluji siya balian kamano kenan. Tong gupe masuk tu dapur. Nanangi daw ta imanaking diboto di batado, buhado, burua do bawai asa masih pasikopan. Saling melengkapi. Mulu jujur kita kamano akainanda akama. Olodo hitam belanja sendiri, manuhur sendiri, laut tuhonan, mangalopa sendiri. Asa daraju. Boy do tabayak kon mulu akka ama manuain budang di onan, marang di pasar lau manuhur situ hor. On soal budak soal bisa atau tidak bisa, bisa. Alai soal fungsi dan tugas dan tanggung jawab. Ngatung macai uli ruhu pardonga sarpion, kuma ruhu pardong parumatang gauni diatur di batang.
kejujur dita kamang saluhut na di dia pita kaama molo suarong inai mangarado tinakasari buhado molo suarong aka inai mangarado ti aka yanakotay buhado jala jujur johita kamang dia dugumudang mangarado ti aka yanakon amado manangina manaki soal tanggung jawab tugas naung dilihod di bata ubahini molo pi dilihod di bata dibahid di bata buruai gabi padongani bau naing dohonon hobar mai tulomo ni rohani di bata dang jadi lomo-lomo ni ama manang lomo-lomo ni bawai ikutusi di kamang merek ikon hobar tulo moni rohani di bata molo tumpi gadi pangulupi ale dang jadi lomo-lomo ni ama lomo-lomo ni bawai tu buruai di sido hita kamang mangida laking di topik minggu dos do hita ala sarupa na tinumpane di bata do bawa doho burua ubahin ikon masih pasikopan adonggo hagalion ni bawai adonggo hagalion ni buruai adong go hahurangan ni bawai adong hahurangan ni buruai adong halubian ni ama bawai adong halubian ni buruai ama marang ina ala adong hahurangan galu ala adong halubian galu di summa buhado di tonga-tonga ni parduang asaripion ikon masih pasiko pado akamang doa kaina akamang doa kainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tentu sianon mangarajin mahita itong-atongan ni. Pardongan saryo ta ganuk mar sada-sada. Buha. Ngahuulahon ulaw kusongonam. Buha. Ngahuulahon ulaw kusongon ina. Buhado ama dan asal ama alai ama di tonga-tonga ni keluarga buhado ina asa ina di parangi pakkatayo di siganupan tohonan bui tohonan ha amao tohonan ha inao na pinasah di bata tuhita jom akadamang dohok dainang na hinakulungan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Asasian turpukon dasurna dosdo bawa do buruai ditopa di bata. Sian hakikat dos sian panumpauni ubahen buhado masih pasiko pandang gabi masih tomolomo amai tu inata manang inata tu amat. Sudidu kita adong hagelit tadi. Alai diajar tu pukok kita kamang doa kainan. Idu bahit di batara pajongjok pun pardongas sari peoni. Dan jadi sirang pardongas sari pion sosinirang ni hamatian ala di batado na pajongjok pun. Nuai idu naik sila Jumat tabuhadu itu madalani perdalanan minggulion nabu akka tantangan rintangan na parjulu manaking. Rajumat subat to di bagasan rohata dosdo bawai doh buruai dosdo ama doh ina secara hakikat secara value nilai dia rupan di baka asa imana gabe dasor hita ama lahu patupahon na hubar tu inata ina lahu patupahon hubar na hubar tu ama hubar tu akatugas tu tanggung jawab ta songon tohonan ha amao dohot tohonan ha inao oma akamang doa kainan na ikon pihuk di bagasan jal oma natu ikko paingotok kita itong-atongan di pardongas sarjo akamang doa kainan dang marna tambak molo mardongas saripe dang boy marna tambak na mardongas sarjo terus do marsia aja ubah ini di bagasan naha di bagasan rohana
masih haholongan di bagasan roha na masih atusan di bagasan roha pangalahona masih pasikopan buhado wow pasikopon hahurangan ni inatakku buhado wow pasikopon hahurangan ni amatakku asabui inai pasikopon ama asabui amai pasikopon hahurangan ni ina ikut di bagasan holo asa siroma tugu-tugu ni turupukon tu hita kamang do akainan ala dus do hita dia dupa di bata asa unang gabi lomo-lomo ta ka amat waka inata nang songoni asa unang gabi lomo-lomo ni inata tu amata ala kuasa bui do gabi balik di tonga-tonga di parumah tangga ni ala gumudang pancarian ni ina sian amata gabi tu rumah tahatusion parangi hata nasopas ayo aguro pejik kusyako dia maharo ni aku tuau oma na ikon si pamanaton sientong-tongan ni parmulu sahalak ina boy berprofesi manang HP manang ragam kerejo na dinggan alai an wotohonan hainaun dang boy likang sian dirina tayo ora kainan na kainan boy lu hamu maragam-ragam dia kaulau na tinasa di bata dia kapar karijuan alai tohonan hainaun hakikat songon sahalak ina dang boy malua sian diri una songonina aka asa tongpio tohonan haamaun songon uluan nalau manguluhon pardongan sarbioni ae amaido uluni par bawaido uluni par di utara ubah ini do nang piuluan pasti di tonga-tonga di keluarga saya dong bodi angka haurangan isi pasti koponi anggia mabui aka inata bui pasti kopon aka haurangan ni amat nabi dasorna laki dos do dia dopan ni di bata asa di sima nama ngojar roha ngalawar sepasi kopan saling melengkapi di tengah-tengah rumah tangga ubani do kadamang do dainang borhak mahita tonga-tonga di pardonga saripion na saling melengkapi masih pasikopan dia madasorna holongima holong nasiat di batama natapake laho batukon pardonga saripion na hubar tulomo ni rohani di bata atau margugu mahita salutna akka ama dohot ina mangulahon hobar tutohonan hobar tu badan naung gaudu diadupan di bata uju nama jalo pasu-pasu perbagasok kita kamang doakan di pasu-pasu tu hatta mahita di pargugui mahita mangulahon nasa ulaut ta hobar tu tugas do tanggung jawab ta hobar tu peranat ta songon amat nang songon ina itong-atongan ni keluarga tu hatta na masuk-masuk tu hatta na margugoy ho kita salubungna shalom horos madita salubung